Praise the Lord. God bless all of you. You are welcome. Miss Olushi, will you take Mr. Street as your lovely wedded husband? Yes. Mr. Street, will you take Miss Olushi as your lovely wedded wife? No! Ah ah! Street, no allow devil use you. I bring you machine. This thing wey you dey do so na once in lifetime. See wetin I bring come for you, machine. Otuko, come make she see you. Come! You see am? You see am? Pastor, this nigga wey you see so na my right guy. E good. So I know wetin e dey want. If he marry this girl like this so, e go dey cheat on am. But this machine wey I bring so, e no go bold. E no go bold cheat on this girl. E wan die. You no see wetin I bring? Matter. My dear, come finish your exam. Come, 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 come. Do. Softly. Softly. Do. Mr. Street, will you take the... Ah, I never tell you na, wetin dey happen? Never sabi wetin dey happen. I never tell you na, wetin dey happen? This one na my church na, wetin? I never. Which kind life be this now? Which kind country be this? Wetin dey happen? Eh? No money, money just scarce. As in, I no just understand. As in, people, I don tire. Okay, I dey go somewhere now, no transport to go. Make I come dey trek? I don trek. Wetin dey happen? Abi dem swear for me? Wetin dey happen? Ah ah. Good evening, bros. Ah ah. Bros, how person go just... Bros, abeg, wetin be this? Abeg, no vex. I come see somebody for this gate here, and the person owe me money. Right now, I wan go back. I no get transport. Abeg, if na just small thing, abeg, anything. Na only wetin I just want. Ah, God, who swear for me? Wetin happen? Eh? I go here, I go here, no money. I go here, I go here, no money. Ah, wetin dey happen? Good evening, bros. Ah, bros, how far? Wetin happen? Abeg, I just dey just now, eh? I just receive call from village say my girlfriend papa don die. And me, I dey stay with person. Abeg, any amount wey una get, make una help me, make I take do burial. Abeg una, abeg. My girlfriend papa, e just die. Hey, bros, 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 I greet you now. Bros, good afternoon. Bros, good afternoon. Ah, bros, as you fresh now, bros, see your leg. Bros, abeg, make una find me something, make I take chop. Anything una give me, I go manage am, abeg, bros. You know, make your boy take dey alright, abeg. Run o, run o. Oh God, which kind? Shey dem send all these people come for me today? Shey dem send... Run o, run o. Why are you running? Why are you running? What?